Super excited cu nos ta bay presenta un coleccion na Aruba Fashion Week. Nos dia di show ta december 13, pero e Aruba Fashion Week mes ta december 11, 12, 13, 14. Bo ta bay haya diseñadornan internacional como tambe diseñadornan local. Si mi no ta hera, ta mi persona y Andrew Steba lo representa Aruba pa locual ta trata coleccionnan. Y mi ta super entusiasma pasobra e coleccion ta kedando beyisimo. Mi coleccion ta inspira riba un dia na Aruba. Anto bo ta bay mira e esencia di nos dia, e vibracion, e energia. Mi ta na un punto awor den mi bida cu mi ta hopi inspira, hopi enamora di bida. Mi ta sinti cu e unico cos cu mester sigui haci ta sigui bay dilanti, sigui crece. Y pa mi e ta un momento perfecto pa presenta e coleccion aki. Super orguyoso, wak. Ami di dia m'a cuminsa te cu awe, mi inspiracion primordial ta Aruba. Ta nos isla, ta nos hendenan, ta e alegria cu e isla aki tin y cu nos no mag di perde. Anto ora tur ora mi kier presente mas, mi kier show mas, mi kier pone enfasis mas riba e alegria ey di Aruba. Dus pa mi e ta un honor gigantesco.